We're talking about the data communication. The terms of telecommunication means a communication at a distance. The word data refers to information presented in whatever form agreed upon the party creating and using the data. Data communication are the exchange of data between the two devices via the sound form of the transmission media, science and wire cable. Data communication ကတော့ဗာလဲဆိုရင် data ဆိုတာသတင်းအချက်အလက်တွေဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီသတင်းအချက်အလက်တွေကိုမှနော်ထုတ်ပေးတဲ့နေရာနဲ့ရယူတဲ့နေရာတွေကနေပြီးတော့ဒီအဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းကိုပေးပို့ရင်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီနော်ဒီလို transmission media တည်ယူပို့ဆောင်တဲ့ media ဟိုမှာရခံပြီးတော့ data တွေကိုပို့ပေးရင်ဖြစ်တယ်။ So this is for the sender. We send the data over the media and then is receive the receiver. Receive by the receiver. အဲ့တော့ဒီ data တွေကိုမှပို့တဲ့လူကနေပြီးတော့ message တွေကို media ကိုပို့ပြီးတော့လက်ခံရရှိတာဖြစ်တယ် So there is a mainframe to the monitor, direction data, and also that this is data between the main station and the station, also the one station to one station. So this is the direction data at the time 1, the time 2, and the direction data all the time. Now the mainframe ကနေပြီးတော့မှဒီ monitor ကို data ပို့ပေးတယ်။အဲ့တော့ main station တစ်ခုကြားထဲမှာ time 1နဲ့ time 2မှာ data တွေအပြန်လာပို့နေတယ်။အဲ့ပို့တဲ့ပုံတွေမှာဆွဲလာတာဖြစ်တယ်။ Network is a set of devices often referred to as the nodes connected by the communication links. A node can be computer, printer, any device capable of sending or receiving the data generated by the other nodes on the network. The link can be the cable, air, optical fiber, any media which can transport a signal carrying information. This is the meanings of the network and the link. Network ဆိုတော့ဒီပစ္စည်းတွေရှိတယ်အဲ့ဒါဆက်သွယ်မှု link တွေနဲ့ဆက်သွယ်ထားတဲ့ပစ္စည်းတွေဖြစ်တယ် note ကတော့ဗာလဲဆိုရင် computer တွေ printer တွေတခြားပစ္စည်းကိရိယာတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကိရိယာတွေက data တွေကိုပို့နိုင်တဲ့လက်ခံရရှိနိုင်တယ် link ကဗာလဲဆိုရင်နော် cable လည်းဖြစ်မယ် လေလည်းဖြစ်မယ် optical fiber ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ signal ကိုသယ်ဆောင်နိုင်တဲ့အကုန်လုံးကို link လို့ခေါ်တယ် network country as a performance reliability and security three things are important for the factor of the network performance and network တစ်ခုရဲ့ဆောင်ရွက်မှုကတော့ဆောင်ရွက်မှုတွေရှိတဲ့စိတ်ချရမှုနဲ့လုံခြုံမှုတွေအပြင်သုံးချက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ် physical structure type of connection and the physical topology အဲ့တော့ခါမှာဆိုရင်ဆက်သွယ်မှုပုံစံနဲ့เนาะဒီလို topology ပုံစံတွေအားဆိုရင်ဒါ physical structure ဖြစ်တယ် so this station to station we connect the link and from the mainframe station to station we connect the link အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ mainframe ကနေပြီးတော့ station တွေကြားမှာ link နဲ့ဆက်သွယ်ထားတာဖြစ်တယ်The topology can be a mesh, star, bus, and a ring. Mesh connection, star connection, bus connection, and ring connection are the network topology. This is for the connection on the mesh. The connection station to station, connection the mesh. The mesh connection. And this is for the star connection. The star from the half will connect to the station. The high station will set with that. And also the three station. So this is station, draw line, draw line, draw line. From the tap we connected to the station. So KBN to KBN or this station သုံးခုမှာတက်တရားနေပြီးတော့ဆက်သွယ်ထားတာဖြစ်တဲ့ဒါ bus topology လို့ခေါ်တယ် In this case also this is ring topology from the ring repeater station connected to the network အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် ring ကနေ repeater တွေနဲ့ station တွေကိုဆက်သွယ်ထားတာဖြစ်တယ် And also the from the half star backbone connection half from connected to the station to station by the hybrid topology ဒါတော့ hybrid topology ရှိတယ်ဒီ network တွေမှာဆိုရင်ဒီကနေပြီးတော့ hub တွေကနေပြီးတော့မှ repeater တွေနဲ့ဆက်သွယ်ထားလို့ဖြစ်တယ် and there are categories of the network is a local area network wide area network and the metropolitan area network အဲ့တော့ local area ဆို data ဆိုင်ရာ network ရှိတယ်ခြေပြတဲ့ area ရှိတယ်နောက် metropolitan network 3မျိုးရှိတာဖြစ်တယ် so that those are the LAN connection from the hub we connected to the all the computer အဲ့တော့ hub ကနေပြီးတော့မှဒီ computer တွေကိုဒီlocal area network မှာဆက်သွယ်ထားတဲ့ပုံပြတာဖြစ်တယ် so this is a wide area network connection so in this case N system we connect to the switch through the and connect to the wide area network အဆုံးမှာရှိတဲ့စနစ်တွေကိုမှဒီ cloud တွေနဲ့ wide area network ကိုဆက်သွယ်ထားတယ် so this is the computer modern 1 modern and there's a ISP computer ရဲ့ modern ရဲ့ 1နဲ့ဆက်သွားတယ် modern နဲ့ ISP ကိုဆက်သွားတာဖြစ်တယ် and this one is a full one and the two LAN network. So this is for wide area network and this is the local area network. Then we connected to the computer configuration. All these are computer connected to modem and also connected to modem. ဒီပါဆိုရင်ဒါ wide area network ဖြစ်တဲ့ဒါ local area network တွေရှိတယ်အဲ့ရမှာတစ်ဆင့်เนาะဒီ local area network တွေဟိုမှာ wide area network ကနေပြီး router တွေနဲ့ဆက်သွယ်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဒီက cloud ဟိုလည်းပဲ modem နဲ့ဆက်သွယ်ထားခြင်းဖြစ်တယ်
The internet has revolutionized many aspects of our daily lives. It has affected the way we do the business as well as the way we spend our leisure time. The internet is a communication system that has brought a wealth of the information to our fingertips and organized it for our use. Internet ကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နေ့စဉ်နဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကိုဆောင်ရွက်နေဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီမှာအဆင့်ဆက်သွယ်မှုစနစ်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကကျွန်တော်တို့ရဲ့ fingertip ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်အသုံးပြုမှုတွေစီစဉ်ထားခြင်းဖြစ်တယ် So the hierarchy of the organization of internet. Internet is a disposable regional ISP connected to KIA. So this is structure of national ISP, and this is a NEP is connected to a national ISP connected. So this is the interconnection with the needed ISP. Now internet communication national subscriber need router need set with that.ဖြစ်တဲ့ national ISP ကနေပြီးဆက်သွယ်ထားတာဆို internet လို့ခေါ်တယ် And protocol is synchronous with this known as with the rule is consists of the set of the rule that govern the data communication. It determines what is communicated, how it is communicated, and when it is communicated. The key elements of the protocol are the syntax, semantics, and the timing. The protocols will develop by the sort of data they post on season the rule ဖြစ်ကြတယ်။အဲ့တော့ဘာကိုဆက်သွယ်မလဲဘယ်လိုဆက်သွယ်မလဲဘယ်အချိန်မှာဆက်သွယ်မလဲဆိုအဲ့ဒီ rule တွေဖြစ်ကြတယ်။အဲ့ဒီ protocol တွေကတော့ syntax တွေ semantic တွေ timing တွေဖြစ်တဲ့ဖွဲ့စည်းပုံတွေအချိန်တွေကိုကိုက်ပြီးတော့တင်ပြီးပို့ဆောင်ထားခြင်းဖြစ်တယ်။ Syntax is a structure of the format of the data indicate how to read this bit fees delineation ဆိုတာအဲ့ဆို data ရဲ့ format ပုံစံရှိတယ်အဲ read ကို bit တွေကိုဘယ်လိုဖတ်ရမလဲဆိုတာဖြစ်တယ် Semantics is also the interpret the meaning of the bits and then know the which fees define the what action အဲ့တော့ bit တွေကိုမှအဓိပ္ပာယ်ပြန်တယ်ဘယ် fee ရဆိုဘယ် action ကိုအဓိပ္ပာယ်ပြန်မှုလုပ်မယ်ဆိုတာအဓိပ္ပာယ်ပြန်တာဖြစ်တယ် Timing ဆိုတာ what data should be set and what ဘယ်လို when data should be set and what ဘယ်လို data တွေပို့နိုင်တယ်ဘယ်အချိန်လို့ဆက်နိုင်တယ် speed at which the data should be sent or speed at which is being received အဲ့တော့ဒီ data တွေပို့ဆောင်တဲ့နှုန်းတွေလက်ခံတဲ့နှုန်းတွေကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် Those are the elements of the protocol